Atomkraaft ass e ganz ëmstriddent Thema am Moment. D'Valérie an d'Michi hu sech e bësse méi genau mat der Saach befaasst. Atomalarm, eppes wat mär just aus Filmer kennen. Tschernobyl a Fukushima weisen allerdéngs, datt esou Dramen och zur Realitéit kënne ginn. Och hei a Lëtzebuerg. D'Atomzentral vu Cattenom läit just 20 Kilometer vun der lëtzebuergescher Grenz ewech. Net jiddereen ass sech allerdéngs där potenzieller Gefor bewosst. Abschalten! Abschalten! Net esou wéi zu Metz, wou mär bei enger Demonstratioun géint Cattenom derbäi waren. De Roger Spautz war och zu Metz fir Greenpeace Lëtzebuerg ze vertrieden. D'Michi an ech ware bei hien an de Büro fir méi iwwer seng Aarbecht bei Greenpeace gewuer ze ginn. Mäin Numm ass Roger Spautz, ech sinn ee vun de Grënner vu Greenpeace Lëtzebuerg, sinn schonn iwwer 25 Joer, datt ech och bei Greenpeace Fest schaffen. De Moment bei Greenpeace Lëtzebuerg sinn ech zoustänneg fir Energie a Klimafroen an hunn och fir verschidden aner Greenpeace-Büroe geschafft an war schonn e bëssen iwwerall an der Welt, wou ech fir Greenpeace aktiv war. Ech géif scho soen, datt et en Erfolleg war. Et waren zwar elo keng dausende Leit do, mee et waren, ech mengen déi Chifferen Déi misst stëmmen, datt ëm déi 300 Leit do waren, géif ech soen, ass awer fir eng Maniff elo, ech soen, iwwert e Joer, annerhalleft Joer no Fukushima, sinn dat trotzdeem eng ganz Rei Leit, déi sech, sief et aus Lëtzebuerg, Däitschland oder aus dem Frankräich och op Metz deplacéiert hu fir ze manifestéieren, datt Cattenom soll zougemaach ginn. Wat fir Alternative ginn et zur Atomenergie an ass et schwéier en Ersatz ze fannen? Nee, dat ass, ech menge gläichzäiteg, dat ass eppes wou Greenpeace och dru schafft, dass gekuckt gëtt, dass engersäits dass Energiespuermoossname solle gemaach ginn, dat heescht, dass een, Et gi verschidde Studien, déi soen, datt een an Europa, datt een iwwer 25 Prozent vun der Energie, déi mer verbrauchen, datt een déi kéint mat relativ einfache Moossname kéint een aspueren. An dann da awer och gläichzäiteg soll gekuckt ginn, datt den Undeel vun den erneierbaren Energien, datt deen ausgebaut gëtt. Is a murderer Ball head with dreadlock come replace Rasta In a system pagan Every time you get paid pagan Wou steet Lëtzebuerg am Verglach zu aneren europäesche Länner wat Ëmweltschutz ugeet? Also Lëtzebuerg ass op all Fall net de Spëtzereider, haaptsächlech wann een elo kuckt och den Energieberäich, de Stroumverbrauch vun den Haushalter. Wann ee Lëtzebuerg mat Däitschland zum Beispill vergläicht, da verbrauchen déi Lëtzebuerger Haushalter verbrauchen déi relativ vill Stroum. Also et ass schonn, datt datt hei zu Lëtzebuerg an deem Beräich nach vill ze maachen ass. E Wäert oder e Beräich, wou mer net gutt sinn, dat ass am duerchschnëttleche Verbrauch vun den Autoe, vun eiser Autosflott. Deen ass zwar, nodeems datt elo an deene leschten zwee, dräi Joer, datt verschidde Moossname vu Regierungssäit getraff gi sinn, ass dat besser ginn. Problem ass och, dass den de Sprit, dass deen zu Lëtzebuerg, dass deen relativ bëlleg ass vis-à-vis vun den Nopeschlänner, dass doduerch och d'Incitatioun méi grouss ass, dass d'Leit sollen Autoe kafen, déi déi méi verbrauchen. L'industrie nucléaire c'est dangereux hein, et que ça peut causer, regardez ce qui se passe au Japon, que ça peut causer quand même des, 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 euh, des dégâts qui sont irréversibles. Donc on nuit à notre santé. Le nucléaire c'est invisible, inodore, donc c'est ce qu'il y a de plus dangereux. Si mär op engem gudde Wee fir datt Cattenom deemnächst ausgeschalt gëtt? Also ech géif soen, dass dass et net ausgeschloss ass, dass. Zwar vläicht elo net moar, mee an den nächste Joren. Wéi gesot, am Frankräich, de franséische President huet jo ugekënnegt, datt se d'Unzuel vun de Reaktore wëlle reduzéieren. Da musse se innerhalb vun deenen nächste 6, 7 oder 8 Jore musse verschidde Reaktoren zoumaachen. An ech mengen, datt Cattenom ee vun deenen eelsten Atomzentralen am Frankräich ass. Bah, il faudrait fermer au moins Cattenom, hein. Moi je suis du Luxembourg et ça m'intéresse. A wa gréisser Quantitéite Radioaktivitéite giffen austrieden, da verschwënnt Lëtzebuerg vun der europäescher Kaart, wat eng relativ grav Situatioun wär. Le risque de catastrophe nucléaire grave pour le monde entier est à peu près 200 fois plus élevé que ce qui a été évalué précédemment. Wourunner läit et Ärer Meenung no, datt fréier d'Leit éischter bereet waren op d'Strooss ze goen, fir ze manifestéieren? Dat stëmmt, datt fréier effektiv méi Leit op d'Strooss gaange sinn. Wann ech mech drun erënneren, déi Zäit wéi Cattenom gebaut ginn ass, do ware wierklech massiv Leit op der Strooss, haaptsächlech zu Lëtzebuerg. Am Frankräich waren der net esou vill demonstréiert hunn, nodeem datt Cattenom dann do awer a Betrib gaangen ass, trotz den Demonstratiounen, trotz de juristeschen Awänn, soen ech elo, ass e bëssen den Intérêt fir ze manifestéieren am Public ass deen erofgaangen, wat awer net heescht, datt d'Problematik vun der Nuklearenergie oder vu Cattenom, datt dat net ee vun den Haaptsujeten oder Theme si fir d'Lëtzebuerger Bevëlkerung. Arlette est secrétaire à Tchernobyl. Elle papa la machine avec son nom. Elle prend le téléphone avec ses lunettes. Elle parle par le front, elle entend par le Fukushima, Fukushima, on s'en rappellera. Fukushima, Fukushima.